Seguimos aprendiendo guaraní, ofreciendo ayuda. Ajohéita umi ña'ẽmbe. Voy a lavar esos platos. Che aipytyvõse ndéve. Yo quiero ayudarte a ti. Eheja chéve ko'ápe ko ña'ẽmbe. Déjame aquí esos platos. Che amopotĩta peẽme umi ña'ẽmbe. Yo voy a limpiar para ustedes esos platos. Ajohéita ko kuimbe. Voy a lavar esta cuchara. Repetimos. Ajohéita umi ña'ẽmbe. Che aipytyvõse ndéve. Eheja chéve ko'ápe ko ña'ẽmbe. Che amopotĩta peẽme umi ña'ẽmbe. Ajohéita ko kuimbe. Mucha suerte con la pronunciación y espero que les ayude en su aprendizaje del idioma guaraní. Espero que me sigan y que le den like. Mucha suerte. Aguyje.